Ullumikkut Taekwondo GM 2018. Ja, takkaalassuaq. Christian Jeremiassen isersimalerluni. Christian Jeremiassen. Ja, aallarteqqeriarnermut. Unnummut pisussat tikilluaqqusinerit imatut pissapput. Kattorna unammiat klubbikkaartussaapput. Taavalu klubbiminngaanniit Qasigiannguit Taekwondo Klubbiminngaanniit tikilluaqqusinerussooq. Aamma GTF-iminngaanniit, tassa Kalaallit Nunaanni Taekwondo Kattuffianninngaanniit siulittaasoq aamma tikilluaqqusissooq. Taavalu pisortatigoortumik ammaassisoq kommuniminngaanniit Christian Jeremiassen. Tassuma kingorna inuit erinarsuuserput erinarsussuarput. Taava naggasiutigissuarput takutitsineq. Klubbit isaaminissaminnik piariinnassapput, siullermik isissapput Qaqortumi taekwondoqartut. Qaqortumiut. Kujasinnermut tusaanngilasi. Narsarmiut. Massakkut maannakkut tunniuppai. Meeqqat maannakkut. Taanna pointeqarnerpaat uani GM-imi pissarsiarissuat. Meeqqat assut taakkua Baanderpokaalianut tunniuppaat, aamma kuigaqarneq taanna pinnattarissavaat. Tullinnguupput Maniitsormiut. Sisimiormiut. Ilulissarmiut. Uummannarmiut. Ja, qujanaq. Ja, iginnaarsinnaavusi. Taava tullinnguuppoq oqaaseqartussaq Aasiannguani Taekwondo Klubbi sinnerlugu Hans Grønvold. Qujanaq. Nuannaarutigalugu, tulluusimaarutigalugu, nunatsinni taekwondomik unammersuartoqarneranut aaqqissuisutut avataaniit tikittut unammiat Kattuffimmi Siulersuisut dommerit immikkullu qaaqqusat Qasigiannguanut tikilluaqquarput. Aaqqissuussami ikiuuttut tapersersuisullu tamaasa qujaffigigukku. Ilaatigut Kommune Qeqertalik timersortarfiup atorneranut, katersortarfiup atorneranut, ineqarfiusorlu Junarsi atorfia. Aningaasaliissutit allat Royal Greenland nerisat taakku isiginnaarput. Anpartsselskab Savik, Tele-Post, Pilersuisoq, VVS Service, Royal Arctic Diesel aamma nammineerlutik ikiuuttut angajoqqaat aamma taakku qujaffigerujussuarlugit. Unammiuaarnerit nuannersumik ajoquserfiunngitsumik timersortartorpalaartumillu ingerlanneqarnissaannik kissaappassi. Qujanaq tikilluaritsi. Kisianni isiginnaartut tikilluaritsi. Kalaallit Nunaanni taekwondortakkat kiffiani siulittaasoq Ulette Stenskov. Qujanaq. Ulloq qilanaasarput Qasigiannguani unammersuarneq aallarteqaaq. Ullumikkut unamminerit inequnarluinnartut, pissanganartut, pikkorissuararpassuarnik isiginnaarparput. Isumaqarpunga nunatta siunissaani arlaatigut aamma akuusut, taamaattumik angerlarussi, sungiusarluarniarisi, pikkoripulooqqaasi, aamma ajugaagaluarussi, ajorsaraluarusulini tamaavissi siulittaasutut tulluusimaarutigalusi pilluaqqukuloorparsi. Pattaatilaarniartigu ullumikkut unammisuluarparsi. Kalaallit Nunaanni taekwondortartut kattuffiat sinnerlugu Qasigiannguarmiunut assukulooqqujarusuppunga. Illoqarfinnguarsi tikillugu nuanneqaaq, alianaak isikkivissuarsi alagassaanngilaq. Innuttasilu aamma naapitagut inussiarnersut tikilluaqqusisut takullugit assut nuannerpoq. Qujanarujussuaq maani tikeraarsinnaagassi, aamma neriuppunga aqagu unammersuarnermi isiginnaariarluarumaartusi, taamaasillusi taekwondop anersaava periuseq tamaasa malinnaavigilaarniassigassigit. Tulluusimaaqaagut kattuffimminngaanniit maani ingerlassinnaasimagatsigu, qujanarujussuarlu ikiuisimasunut tamanut Qasigiannguarmiunut. Taekwondo, timersuut, aappaagu kattuffiat 40-nngortorsiortussaavoq. Taamaattumik nunatsinni timersuuterpit ingerlanera ukiorpaalukasinni ingerlanikuuvoq. Aamma Qasigiannguaninngaanniit unammisartut qanga naapittarnikuusagut ilai ilisarnartut taavalu aamma ippassaq tussumunaqisumik iliveqarfimmiippugut. Kammannguarput kattuffiit siulittaasuat tullersortiginikuusaa Lars Peter Grønvold kanselleriartorlugu. Taamaattumik misigisaq maaniinnerput aamma nuanneqaaq. Tamannalu aallaavigalugu unammersuarneq nuannersumik torersumillu ingerlaarparput. Kattuffimminngaanniit taekwondo una ingerlatarput innuttaasunut assut paasitikkusoqarpoq kamaatartuinnaannginnatta kisiannilu inooriaatsip iluani inoqatitsinnut ataqqininnissaq aammalu inoqatipput ikiorsinnaanissaanut sukkulluunniit timersornerup iluani imaluunniit avataani taekwondop anersaavaata taassuma iluaniippoq. Timersuut imminut illersornissamut timersuutaavoq. Taamaattumik peqqissuunissaq timersornerup iluani pingaartitatta ilagivaat. Neriuppunga aamma maanngaanniit aallareeratta meeraagussi, inuusuttuugussi, inersimasuugussi, utoqqasaagaluarsiluunniit soqutiginnillusi sungiusariarumaartusi. Taamaasilluni aamma unammisarneq sungiusarfigalugulu, peqataaffigalugulu pisinnaaniassagassi. Kattuffimminngaanniit qujassutissat assigiinngitsut maannakkut ingerlatilaassavakka. Siulliullugu maannaqqissavara kattuffimmi allatserinnikuusarput Lina Reimer ippassaq ataatsimeersuarnermi suliassat naammassillugit maannakkut pimmat. Lina, maannaqqulaavarpara kattuffimmi immikkut qujaffigerusukkukku. Maani unammersuarmik pinngitsoorsinnaanngilaq, nammineq kajumissutsimik suliaqarput. Siulersuisut taakkua aamma maanngaqqulaarusukkaluarparput, qujaffigalugit pattaatsilaarniassagassiuk aammalu nerisitsilluarpallaaqqimmata. Ikiuuttut uannukarsinnaasuuguni qujaffigilaarusukkaluarput. Uani taekwondomi ingerlatsinikut, ikiuunikut, nerrivissuarminngaanniit maannakkut issiaqatigivarput Ole Thorleifsen, maanngarsinnaagumut qujaffigilaasigaluarpakkit. Hans Kronborg. Kommuniminngaanniit aamma qujaffigereerusupparput Christian Jeremiassen. Oqalutserput Ammanersornermi Samuel Kliman, nunatsinni taekwondoqarfimmi siulittaasornikuuvoq aamma. Kammannguatta anaana Pulena Sørensen. Aamma akeqqumaarpaa. Taava kattuffimminngaanniit tikeraarparput. Maanna Qasigiannguani sungiusaasunngornikuuvoq, ikiuunikuuvoq, aatsartitseqataanikuusoq Marius Nielsen maanngarput. Taanna immikkut ataqqinaammik kattuffimminngaanniit tunineqassooq Grandmasteritta Liornuamingit kissaataa malillugu aanantanninngortitaagami. Immikkut aamma kattuffimminngaanniit nersornaaserusuppugut. Ima allaqqavoq: Kalaallit Nunaat Taekwondoqartut kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaq GM 2018 ukiorpassuarni timersuuneq tunniussimallutik ingerlavutik. Sungiusartartutut, unammisartutut, peqatigiiffilerisutut, kattuffimmi siulersuisuni ilaasortatut, naliliisartutut, ilaasortanut misiliisartutut, nunarput sinnerlugu unammisartutut, sungiusaasuunermut ikiortitut, kattuffimmi nuannaarutigeqaarput, qiimallutik, ataqqinnillutik, saaffigiuminarlutillu pissuseqaravit. Qujanarujussuaq tamanut. Maanngartussavaralu Louis Nielsen Maniitsuminngaanniit. Qeqertarmi maqaasisaqarpugut aamma nunatsinni pikkorissorsuarmik mastereqalernikuuvugut, taakkualu aamma eqqaagusoqaakka. Tassa ajoraluartumik Qasigiannguanut ilagisinnaasimanngilarput, kisiannili Kujataaninngaanniit aallartikkutta master Christian Isaksen. Kattaasimaqarpoq. Nuummi master Laurits Hallmann. Sisimiuninngaanniit master Johannes Reimer. Taavalu Ilulissaniit kattuffimmi ukiorpassuarni suliuttaasuunikoq master Nuka Kleemann. Taamaasillunga kattuffimminngaanniit unammersuarnermik tunngatillugu oqaasissakka ilissinnut apuuppakka. Aqagu unammisussat unammilluarniarisi aammalu naammasseriarutta angerlamut apuulluarniarisi, neriuppunga unammisartartut aammalu sungiusartarnersi ingerlatiinnarumaarassi. Qilanaarivaralu aappaagu kattuffik ukiuni 40-ni nalliuttorsiornissaanut takunnissarsi. Qujanarujussuaq tamassinnut. Oqaaseqarassuarma Angerla Olsen. Uanga Kalkani taekwondoqartoq kattuffiata sinnerlugu ilassuteqalaarniarpunga. Tassunga tunngatillugu siulersuisuni ilaasortakkut Kim Rosing oqaaseqassaaq. Aap, uanga taekwondoqartoq kattuffianni siulersuisut sinnerlugit, siulersuisoqatigiit aamma taqqinaq ilaasortanngortitsinissamut isumaqatiginikuusimavugut. Imaluunniit allaqqavoq Kalaallit Nunaanni taekwondoqartut kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaq GM 2018 ukiorpassuarni timersuummut tunniusimallutik ingerlavutit sungiusartartutut unammisartutut peqatigiiffilerusutut kattuffimmi siulersuisuni ilaasortatut naliliisartutut kattuffimmilu siulittaasutut nunatsinni taekwondo ineriartornissaanut siuttuusarputit nunarput sinnerlugu kattuffipput avammut pitsaasumik kiinnertarlutit kattuffimmiit nuannaarutigaarput qiimallutit ataqqinnillutit saaffigiuminarlutillu pissuseqarpuaravit. Qujanarsuaq tamanut. Maanga qummukaqutaassaguupput. Kattuffimmi ippassaq siulittaasutut qinigaaqqittoq Ulipi Steenskov. Uani Nanortalimminngaanniit Christian Jeremiassen. Qujanaq, aammaallunga oqaasalaarsinnaagama. Kommuni Qeqqani kommunalbestyrelsia sinnerlugu unammigat avataaniit tikittut, dommerit, sungiusaasut, aaqqissuisut, kattuffimmeersut, immikkut qaaqqusat, ingialliortaasut allallu illoqarfitsinnut tikittut tikilluaritsi. Qasigiannguani taekwondortartut aammalu taekwondortartut kattuffiata kommunalbestyrelsi sinnerlugu uummammik pisumik qutsaviginiarpakka aaqqissuussamik annertuumik suliaqarnerujut. Ukiuni makkunani inequrissaarnerup inuiaqatigiinni pingaaruteqassusia mukittorsarneqassaaq aamma taekwondo aqqutigalugu. Nuanneraarlu takusinnaallugu inequrissaarneq ataqqinninnerlu timersuummi ingerlatassinni pingaartinneqarmat. Tamassi maani peqatigisinnaallusi nuanneqaaq, Qasigiannguani misigisarput immikkuullarippoq illoqarfitsinni taekwondomik pissartanngorniunneq misigigatsigu. Tapersersuineq taamaallaat aningaasatigut takutinneqarsinnaanngilaq misigitinneqarsinnaananilu. Tapersersuineq takusinnaasarput tassaavoq sungiusaasut aqutsisut allallu sunngiffimminni suliaqarlutik annertuumik ingerlatsinerat sungiusaallutik allanillu siulersuinikkut isumagisassanik isumaginnittarnerat. Kajumissutsimik suliaqartunut tamanut qujanaq. Annerusumik tunniussassarinngilanga, qujaniarnermik apuussinngissavassi. Tamanna Kommune Qeqqani sinnerlugu nuannaarutigigaarpara usorsisimaarutigalugulu. Timersorneq ajugaanerinnarmik siunertarinngilaq. Timersorneq ataatsimoorfiuvoq, inuttut ineriartorfiuvoq, nuannaffiulluni, ataqqinninnermik ikinngutitaarnermik ineristaqarfiulluni. Kommunilu sinnerlugu tamassi kissaappassi unammersuarnermi peqqissinasi amerlamut apuukkumaarpusi. Timersortarfipput iserlugu kialaarpoq, aamma neriuuteqarnarpoq, meeqqat nikissaqaqalutik matukkut nuigaangamik qangatanngiluatsiaannarlutik. Pimoorussineq, nuannaarneq, maanga agginnginnissinni illoqarfigisassinni annertuumik sungiusarnermik kinguneqarsimavoq. Imaanngilaq maanga unammiaraanni sungiusarsimanani pitsaanngitsoq. Sungiusarneq annertooq miattassimavarsi. Sinerissamiit illoqarfitsinnillu takkussimasusi tikilluaqqigitsi. Sapaatip akunnera nuannersoq nuannersuutipparsi. Illoqarfitsinni nuannisartitsigusi aamma taekwondo siunissamut ineriartortillugu maanna unammisaqattaarpusi. Neriuppunga timersuut ataqqinninnermik, inequrissaarnermik, inoqatinullu ajunngitsumik inninnissamik siunertaqartoq siunissami ingerlattuarumaarissi. Qujanaq kommunalbestyrelsi sinnerlugu illoqarfitsinnut tikilluaqqusinnaagassi, matumunngalu nalunaarutigivara unammersuarneq pisortatigoortumik ammarnarpoq. Qujanaq. Taava massakkut inuiattut erinarsuuserput malersiutigalugu tamatta atussuarput. Aallartitsisorissuugut. Ja, Aalborg, aallartitsisorissuugut. Imaannikkut. Klubbi maani unammiat silaannik pilaarunik. Taava takutitsisoqassaaq. Nuuk Taekwondo Klubbiminngaanniit takutitsissapput. Aappaagu ukiut 40-nngortut siumormi Nuuk Taekwondo. Aaqqissuusussaaq. Nuuk Taekwondo Klub. Takanna. Taakkua suli marluk takutissuai. Ja. Taavalu ammaanersiorneq iluatsillugu. Mianersoq massakkut mianernatsitsissuugut. Medalje piareersarnerani. Ulluni makkunani igallaqqinnerpaarpaarpaat maannaqqussavarput. Igasut, igasoq. Anda. Anda Petersen. Qanoq? Ullumi unamminikut meeqqat piariissuusi tulleriiaallisi medaljanik tunioraasussaasuuvugut. Siullermik nukappiaqqat 13-ilinnut practicernerani medalje tunniusseqqassaaq. Practicemi nummer 3-nngorpoq H. Heilmann. Taavalu to-nngorluni Isaias Berthelsen. Et-inngorluni Kjeld Petersen. Taavalu aamma niviarsiaqqanut 8-9 tungaanut ukiuni practicernermi medaljernissapput. Tassani tre-nngorpoq Naja Barlai. To-nngorluni Nuunu Marie Kielsen. Et-inngorlunilu Karen Berthelsen. Taava niviarsiaqqat 13-9-ilinnut aamma practicernermi. Tre-nngorpoq Ella Isaksen. To-nngorluni Pia Trine Kleist. Et-inngorluni Gunde Berthelsen. Ja, aajuku taanna. Ella. Jussi. Anna, aasinnguarput. Immaqa Kangaamiut, taavalu Gunde Sisimiuninngaanniit, taavalu Pia Trine aamma Kangaamiunit. Tutsi. Utoqqatseqqunga paatsoorujussuaq, aamma Tutsigooruna tassa Nuuk Taekwondo. Ja, taava aamma tullinnguupput nukappiaqqat, arfineq-pingasunik qulinik ukiuni Grade Testimi. Trinngorpoq tassani Isavaaq Nielsen. Isavaaq Nuumminngaanniit. Taava toogorluni Jens Malik Kleist. Utoqqatseqqunga uanga tiilu. Taava etsinngorluni Jens Malik Krebsen. Jens Malik Kleist. Jens Malik Qaqortoq. Qaqortumi. Okay, ja, atugatta, uanga. Etsivoq Jens Malik Kleist. Ibsen. Qaqortumi. Sujuvoq, aamma Sisimiuni. Ibsen. Nuumminngaanniit. Taava massakkut niviarsiaqqat Iskaliinni 13 ukiulinni frikampimi. Taakkunani treevoq Noel Hansen. Sisimiut. Aamma Maria Iversen. Nuuk. Toonngorpoq Per Eliassen. Qaqortoq. Etsinngorluni Abia Møller. Sisimiut. Taava aamma niviarsiaqqani Isikkaneerluni 13 ukiulinni frikampimi. Trinngorpoq Ejnar Olsen Kielsen, Qaqortoq. Trinngorluni, aamma trinngorluni, Beate Katrine Nuumminngaanniit, Pia Trine Kleist Nuumminngaanniit. Toonngorluni Benna Isaksen, Nuuk. Etsinngorluni Vivi Motzfeldt, Qaqortoq. Taavalu aamma nukappiaqqani isikkannilinnik 13-inik ukiulinnut, frikampimi. Tredjemorpoq Inunnguaq Lindenhann Ilulissat. Aamma Alexinnguaq Nielsen Maniitsoq. Toorpoq Pernille Geisler Ilulissat. Etsinngorpoq Philip Enoksen Sisimiut. Taava nukappiaqqat 8-inik ukiulinnut frikampimi. Tredjemorpoq Aputsiaq Petersen Sisimiut. Aamma Philip P. Petersen Sisimiut. Masumik Heine Sisimiut. Nuuk. Henrik Reimer Haarup, Sisimiut. Aamma Inunnguaq Motzfeldt, Nuuk. Toorpummi Pyrrhi Heilmann, Sisimiut. Etsinngorpummi Niels Henrik Kielsen, Qaqortoq. Tredjemorpoq Aputsiaq Petersen, Sisimiut. Aamma Erik Petersen, Sisimiut. Toorpummi Hans Poul Heimer, Sisimiut. Etsinngorpummi Niels Mads Kielsen, Qaqortoq. Akademi 1380 Nitsumilu. Trænerput Luca Geisler, Ilulissat, aamma Angusimuaq Jensen, Maniitsoq. Tunngortuni Paul Horst. Qaqortoq. Atsinngortunilu Malik Sivertsen, Sisimiut. Taavalu tulliulluni niviarsiaq kattuffinnut pingasuni ukiuni ukiuninnut tullimi. Trænerput Anja Tilda Eliassen, Qaqortoq. Aamma Peter Svane, Sisimiut. Trænerput Sonja Reimer, Sisimiut. Trænerput Silke Heiberg, Qaqortoq. Niviarsiaqqat tullimi isikkaneerni 13 ukiullit. Trænerput Gunhild Berthelsen, Sisimiut. Aamma Laura Nielsen, Qaqortoq. Trænerput Gunhild Berthelsen, Sisimiut. Atsinngortunilu Else Maria Krilli, Narsaq. Trænerput aappaa kattuffiup kisimi. Siullerpassaapput Gunhild Berthelsen, Sisimiut, Laura Eliassen, Qaqortoq, Qaqortoq, Sisimiut. Ja, uanga taanerliorina takkunani ingerlaartorpoq. Tunngortuani Gunhild Berthelsen. Taavalu Laura trænerluni, Laura Else Maria atsinngorluni. niviarsiarfini 12-ini, Ispaniami 13-ini ukiulinnut. Aamma aatsaat trinngorfinigaavoq Peter Eliassen, Qaqortoq. Taava niviarsiaqqani frikampimi 89-inik ukiulinnut. Trinngorpoq Anja Tilda Asianguit, Qaqortoq. Taava Julius Olsen, Sisimiut. Toorluni Karen Berthelsen, Sisimiut. Etsinngorluni Nuno Maria, Qaqortoq. Taava aamma niviarsiaqqat 19-inik ukiulinnut frikamperneranni. Trinngorput Gunhild Berthelsen aamma Nuno Sirola, Sisimiut. Toorluni Kaja Rønlund, Nuuk. Etsinngorluni Laura Eliassen, Asianguit, Aasiaat, Qaqortoq. Taavalu niviarsiaqqani 88-inik ukiulinnut frikampimi. Trinngorput Inaluk Sverige, Asianguit. Aamma Sverige, Qaqortoq. Toorluni Lea Nina Petersen, Nuuk. Etsinngorluni Sonja Reimers, Sisimiut. Taava aniakangiinnassinnut illoqarfikkaarlusi inissipallalaarutsi. Taekwondomut unnersuutigut malittarisassavut taapallalaarnissapput. Assassin inisseriarlugit. Taekwondo tunngaviusumik Naleraq oqaaserinnartarissavakka. Pissarsiusut upernaarnerusut ataqqissavakka. Taekwondo atuarnerluni saanissavara. Kiffaanngissusermut naapertuilluarnermullu illersuissussaammata. Nunarsuarmi attassisimanerusumik pilersitsiqataassaaq. Qujanaq, taava assassit amukartilaarlugit malittarisassavut aamma innuttaasut tusaaniassavaat ulleriaatipallalaarnagit. Nussiarnersuunga, una eqqarissuseq, nunartuussisoq, nunap naalakkersinnaaneq, anersaarnakkaangajatsigu. Qujanaq, Else Marie Narsaminngaanniit pattaapparput. Taamaasilluni ullumi unammersuarneq naammassivarput, qassuersaartarniarisi aqagu nalunaaqutaq arfineq-sisamanut qulingiluanut maani aallarteqqissuugut. Qujanarsuaq tamassinnut. Allee, ja. Okay. Okay, taava. Yes. Yes, qujanaq.